Chwng tamo hin borokni bill no chwng somorthon khlaimani pore borok keno chini byaktigoto borok কি না, ওইটারও উপরে আলোচনার দরকার ছিল। ওনারা বলেছেন, ওনারা তো কথা দিয়েও কথা রাখেননি। চেয়ারম্যান সাহেব, আমাদের মহারাজা বলেছে, আমরা এডিসি যদি ক্ষমতায় আসে, তাহলে আমরা 5000 করে আমাদের সমাজের হেডম্যানদের ভাতা দেব। আমরা দিয়েছি, এখন অবধি 20 জন সমাজপতিকে আমরা ভাতা দিয়েছি, ভাতা এখন কন্টিনিউ চলছে। ওনারা 2000 করে দেবেন বলেছেন, তিন চারবার সমাজপতিদের ডেকে ডেকে নিয়ে এখন প্রত্যেকটা পোস্টের এগেনস্টে আমাদের এখন বাজেট করা দরকার, বাজেটের প্রদান রাখা দরকার, ওইটা আমি সংযোজন করতে চাই। Ani tangwi norok put saka bachai phaimani, mane boycott khaikha no. Naidi, Tiprasarokni develop ni bagwi chwng jesuk je bill phaimano chwng BJP ni pokho theke chwng somorthon khlai. Chwng kono bill ni birodhita chwng khaiya. Kintu borokni je EM Komol Koloi chini deputy leader no emon bhabe target khaiya si suruni, emon bhabe opoman khlaikha, byaktigoto bhabe akromon khlaimani abo songbidhan kaisa, mama songbidhan kwrwi, abo house o kaisa opoman. Chwng to kuno bill ni chwng birodhi khaiya, chwng joto bill no chwng somorthon khlaio. Keno borok ato somorthon khlaimani pore, eto borokno chwng tamo hin borokni bill no chwng somorthon khlaimani pore, borok keno chini byaktigoto bhabe borok akromon khlai. Abo uchit ya, abo songbidhan ni longon. Chwng birodhi kok sanani odhikar kwrwi, chwngno jostomoi borok birodhi hinwi nugo borok. Chwng to ADC elaka develop naio, chwng ADC ni adong hisabai chwng ADC ni elaka develop naio. Kintu borok, borokni dustruti no chwng jokhon romwi tisanai, tokhon borok tamo khlai byaktigoto bhabe akromon khlaio. Borok protek bar, ek baira bar bar borok hai khlai, aboni bagwi chwng tini tek khainani chwng tamo wngkha, badhyo wngkha. Khwna jodi obo Komol Koloi jodi obo jodi map naiya hwnkha khe EM, chwng khwna chwng songsodo chwng khwna chwng socho cholinani rwya. Jodi obo map naiya hwnkha. Hambai jotono. এখন প্রয়োজন আছে কি না, ওইটার